Phung kaham jotono no, haino hai lamsok phiro ani YouTube channel o. Eko nainaidi miya sarikni simi watwi wamani tak poito. Watwi thakya kho, aswk aswk watwi wana hwnwi ma. Nokkhornani somoi chwng kwrwi kisa phano. Miya ani phone charge kwrwi si hinkhe tobo charge rwui thukha ta ang bo current kwrwi phano hinkhe current phaikha no horo hinkhe charge 90% khe mano ta hinkhe haikheno phungni simi khe watwi tei se wajak kha aswk kheno wakha ma. Sele soko tabuk le nogo bising mamang tongnani kisa phano tei thakjak baiyo. Nobar aswk ano phaisukho, watwi bo tei thangliya tabuk poito, tabuk hinkhe 3ta rok kakhana ta. Aswk aswk naidi nobar bwswk ma rwng sokha haino oro se aswk kaham khe sijaya ta camera o. Nainaidi aswk khe ma rwng sokha ayang bo nogo somchajak haino. Ko watwi sek sego tabuk hinkhe androso mwkhwi chanai tongo. Haino tongnai sele sokha hinkhe ba mwkhwi rok bo chasiwano hinwi chana nai tongkha ta tabuk hinkhe. Moso kwthwi no yogwi namani. Mui thokya hinwi mosdeng khainai masing khe abono kisa ri rwkha ta ang bo. Eko khamkha singkhe ba chaya balokma bagwi chai se maliya aswk kharjago belai hinkhe tei berem bwtwi rokbo tong ta. Eko omo hinkhe silver no jagorma man ta kotorma kotorma se phuno hinkhe chikon chikon khe sijagwi tongo ta mangnwi no mano hinkhe tabuk omono songlai sino. Eko guys, tabuk hinkhe ama jagor kherwi tongo. Chini bano mamani ta. Watwi sek sek, watwi bo to thakliya tini aswk wasukha. Ayo! 2 din ni pore se current phaisio, tabuk hinkhe parcel nanya thang tongo. Eko tabuk hinkhe sorogo sokpaikha, yang twija phaino, tei kaisa twija phaino, eko yang twija saisi maya. Tophano naisingwi tongkha ta o jaga o no. Ang mang swkang sokpaio, bo nokhordi hinwi sakha hinkhe ta bo hinkhe dosi sokpaio parcel rwphainai ta chalak rwngma se haino mai chabai kheno haino khaproma phaisio. Ko tabuk hinkhe parcel rwna bai ako bai nogo thangwi tongkha. Buino khe dati phairi bo khe dosi phaijiya. Ang mang swkang phai sokpaijak, bo naisingwi ma tong. Satung tungma bo. Satung kutung tini hinkhe miya bai tini watwi waliya. Haini bagwi se current sokpaisio. Phung kaham jotono no eko tabuk hinkhe mairok chabai ako bai 11ta rok kakhana ta hinkhe mwkhwi chana muchungo hinwi maya soro phaijak. Thentrwi mwkhwi eko tabuk hinkhe swlam paikha. Chasina se wngkha moso kwthwi rijak pura haino ma rwng sinai. Eko nogo phainai mase babu wak bwtwi songwi tongo ta. Tini bazar din bwla haini bagwi daiti bazar thangkha. Eko tabuk hinkhe ang chai naigwna ko mairang bo nakha ta kisa haino. Eko yango hinkhe ama muya helebwi tongo. Muya bora da hwnchiro kwtwi jat ta. Kotorma pura kongsa manjak ta hinkhe to hai chikon chikon se. Eko nainaidi hai rwbwi rwbwi khe helebwi tongo, ang to helma tongya hai kotorma kotorma khe se rw. Hinkhe chajaktwi no ang bo nai tongkha ta ama muya helemani. Tini le chasinai pura haino muya bwtwi kwtwi khe chana muchungmani pura khwna hinkhe bara o thangsinai hinwi tongo ta. Tamni hinkhe chwng bara change khainai hinwi saya diba? Hinkhe 1 tarik rogo khainai hinwi tongo ta, manwi rok twlang thangsinai hinwi tongo ta. Hinkhe ko hello bai khe tabuk hinkhe songsina se wngkha. Eko muya boksa bai ako bai ang bo ice cream phaio, wngkha ba ice cream phaina hakha ta amsa nainaidi bebak goli thangbaikha. Ko ama hinkhe tei kaisa jana o ta bini Kotex pai tongkha. Hai kisa kisa se hinkhe kubrujak. Nahala ani yakrok pura haino lega lagi wng thangbaikha. Omo jorai bai ta ice cream ni. Ani kolom twi sra sra khe sai tongo. Kolom abo manung sokha tini tong sokha hwnkhe ba. Iko chini mui karina se wngkha. Ang hwnkhe to songya ama songo ta hwnkhe kisa haino video khaidi hinwi naina phaikha ta. Ko tei kisa bwtwi rankha hwnkhe kari se mankha koli naigina tabuk hwnkhe kisa. Ko norom wngsa ko pura haino kwtwi wngsinai bora muya rok masa ya balok saka tini se masa sinai pura. Iko omo hwnkhe mangso bahan kaham twi phaimani ta babu diporo hwnkhe omo to tabuk songliya horo songsinai hin tongo ta muya bwtwi rok se tongkho hwnkhe ba. Iko oro tam tong khulugwi nailaigena. O, omo wngkha swngkhana buphamni thok narwkmani ta. Kisa haino bupham twi phai bwla, omo bupham khe omono no thok kisa khlai narwkha ta babu. Iko aswk wngkha thok botol thaisa wngkha ta wak buphamni thok narwkmani. Tei paina nangliya, omono nang twlang thangsinai bara o. Flashlight ri video khaimani hor haching tongsio. Sari kaham jotono no iko tabuk hwnkhe maya songbari o phaijak. Kheto phasingo ta iko gate khulugwi tongo bo tabuk. Bongni bari ni ta. Bong bari o iko kangorong khangna hwnwi phaimani ta khwna ang to bara o thangnai hinkhe ba mwkhwtwng rok kunu phano twlangjaknai kwrwi hinkhe kangrong rok sim phano twlanggani hwnwi iko bong bari o kangrong paina hwnwi phaimani ta. Hinkhe tabuk mayo kangrong khagwi tongo, ang to khakya. Bo simi khagwi tongta. Hinkhe nai simi tongnai haino. Iko nai naidi bwthai rok. Bwthai rok thaima ta thaikhe kwbangma no haiphano yong chajak mamang ta. Yong mamang se hinkhe ba piya haida hwn iyam twi chugo ta. Iko nai naidi haino chikon chikon no kormo kormo khajak munjak hai wng tongmaikha. Iko nai naidi ani chehara pura mar wngsukha, dag rok bangsukha mwkhango, tamjani wngkha saimaliya. Thampui warjakma bagwi se hai wngkha na, thampui rok warkha hwnkhe motok hwnkhe no pukjago, hwnkhe bahai khe torokha ta dag rok. Iko omo hwnkhe mayosongni mogodam bachai kaimani wngkha na ta. Hwnkhe o jaga o agi moso rok tongo ta, tabuk hwnkhe to kwrwi kha, omo tongkhu kisa tete ta bwthai rok kwrwi kha nai phano. Iko nai naidi yango yang twi teisa phunuk pirano. O jaga simi se kaisio agi hinkhe teibo tongo ta, kwbangma tongo agi hinkhe tabuk hinkhe nogo thangsinai. Kheto par wng phai tabuk hinkhe eko hacham kasalai tongkha chini yang para thangmani lama o ta. Kheto rok mang phunukjak hinkhe norok bo akaijak gana he diba guys, kheto mang phunugo hwnwi. Iko omo hinkhe sindon thalik watwi wawi nobar rok phai kwakha ta, ang pokto sungsukya waswk haikhe no tanwi ma paikha. Phung kaham jotono no, tabuk hinkhe eko ri tangna hwnwi achukha. Tamni hinmale tini bara thangnani kok haiphano ma thangliya ta, khwna thangnai hin sabai hwnkhe ba jotono palkha thangsinai hwnwi tongkha ta, hwnkhe angbo thangliya, hwnkhe tabuk ri tagwna kho. Eko aswk jora sogwikha, tei kisa takha hwnkhe se khaksa kasinai ta, hwnkhe tabuk tagwna. Sari kaham jotono no, eko tabuk hwnkhe ang thepung chanai tongo. Taklaini eko tini no puila masa naikha hwnkhe tabuk chagano kho ang. This year ni tabuk no puila chanai. Chainai gana bahai jang no. Chana se muchungya ang aswk thaipung rok no kolomjago. Haiphano chainai simi khe kisa kwrak kwrak bwla haini bagwi eko aswk kepek bo wngya. Chwng bai chwng nogo thangna. Omo hwnkhe ani dara kotor, Da Somir. Da Somir, Da Somir. Nogo tongna sele sogo hwnkhe ba bai chwng phaijak khe borok bai malainani phikir tabuk hwnkhe. Eko yang hwnkhe game se thwngwi tongo. Eko yang tai masa hwnkhe to game bai haino pailaiya hwnkhe bai hwnkhe hai yang waisa waisa khe thwi tongo bohok sajak bo tabuk. Eko tabuk hwnkhe thaichuk khagwi tonglaio, thaichuk mwkhwi chalaina hwnwi salsa thang tongkha, haiphano chana muchungo hwnkhe ba chalaina hwnwi khaklai manta, eko aswk mankha. Kosok mangsi baisoroni thaichuk ta kwthwng wngthung, kumun wngthung, kosok bebakno tei se manglak aswk bahan ta, haiphano Nai nailaigwna khugwi bwswk bahan wng, hwnkhe tabuk khuklaigwna. Eko guys, bo tabuk bibahanok helaibai tonglaio. Thaichuk mwkhwi chana bagwi. Ko tabuk hwnkhe helaibaikha, hwnkhe sapigwi tongo ta kisa omono thaska moji rwui sapigwi moso bursinai hinwi tongo ta. Puila phuru sombo rwi rijak hwnkhe ba. Ko norom wngwi tongo tabuk hwnkhe. Ko nai naidi kosok mang pura haino baksa khe khibi rohorkha ta bahan aswk se maliya. Ko yango lachijakmani haino. Video ta chakdi hinwi haino tong tongkha ang bo haino kisa chagwi dai rikha ta. Moso rok burbaikha tabuk hwnkhe chalai tongkha moso yokma mayung soko pura kisa chai naima sa haino yokmani chai de mano maya aswk sai maliya. Haiphano yok phano changkha chai mano. Eko aswk se pai thangkha. Chini bo rwjakya hwnkhe ba yok soko ta aswk no. Eko tabuk hwnkhe chabaikha moso yokma mayung soko pura haino kok kok sai maliya hwnkhe tini ni bagwi aswk sini ani video.